Seni hep bekledik. Neredeydin Cerkutay Bey? Anam ben hep bekleriz. Ama gelmedin. Oğlum hele bir dur. Çenesi pek düşük bunun. Osman'ım, yüzün güler ama sende başka bir şey vardır. Cerkutay ne deyip tek döndü? Muştu verdiler. Ama bizim itibarımızı yerle yeksan ettiler. Remus bizi tuzağa düşürdü. Bu nasıl oldu? Malum. Anam ben hep bekleriz. Ama gelmedin.